Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah caan kan neih chung te thawngṭha Pathian bia kan i ruah hna lai i tuchun ah kan ruahṭi dingmi cu hika hin kan tar bantukin ral do liomi kan si. We are at war. Ral a do liomi kan si ti hi kan van chim tikah Min Aung Hlaing lawng khi nan mitthlam ah cuang hlah seh ti ka duh. Ai tel ve ko nain thinak in kan lonh deuh lai timi kha van chim ka duh i hmasa bik ah Pathian bia khi hmunkhat te ah van rel ta usih law a rel khomi paoh nih te. Cun annih nih a thawh i Judah mi vialte le siangpahrang Jehoshafat hna, thei tuah u, Bawipa nih hi bangin nan sinah, hi mibu nganpi ruangah nan thin phang in nan lung dong hlah u. Zeicahtiah hi raldohnak cu nanmah ta a si lo, Pathian ta a si. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. AD thong 313 ah hin Rom siangpahrang an i thleng i Rom uknak zong hi a muithlam ai thleng. Zeicahtiah cun Constantine siangpahrang kha Rom khuachung ah ral doh dingin a hung luh tikah general a si lio a si i ralbawi ngan a si lio a si i cu i Melvin tikul tiva Melvin hlei kam i raltuknak a tuah lai ah mangcang hlan in a hmuhmi cu Vailamtahnak hmelchunh kha a hmuh i hi vailamtahnak hmelchunh in hin na ral cu na tei lai ti kha a hmuh. Kha a hmuhmi kha a ruah lengmang tikah a a si tak a ti i a ralkap hna an ralthuam hika lei i kehlei i an i kenmi an phaw kan ti lai cu an phaw ah khan vailamtah tung kha a suaiter hna i cutin cun ral an tu i an teinak kha kan hmuh. Constantine siangpahrang nih ral a van tei i Rom uknak a van lak tikah Khrihfa biaknak kha cu hlan i hrem a tongmi Khrihfa biaknak kha an zumhnak hrampi ram pumpi uknak ah khan a van kal, a van i thleng. Kha hlan ah siangpahrang pahra nih zumtu hna hi an rak hrem hna. Nehru siangpahrang thawk in Diocletian siangpahrang tiang pahra biatak tein hremnak an rak tuah i cu hremnak an tuahmi nih cun Khrihfami tampi an rak thah hna. Khrihfami kha an hrem tuk hna caah hi Khrihfami um te lai, kan lo dih ko lai lo maw, kan ṭio dih ko lai lo maw, kan ṭet dih ko lai lo maw ti kha an rak ruahmi a si. Sihmanhsehlaw cu chungin Pathian nih rian a van ṭuan ciammam i Diocletian siangpahrang chan i an hremnak a van chawngtu kha Constantine siangpahrang a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Constantine siangpahrang hi Pathian nih a hman ve hrimhrim ti kha a lang. Zei bantukin dah a hman? Cyrus siangpahrang bantukin a hmang. Amah nih khan Pathian kha biatak tein a kawl hmasat lo nain Pathian nih a rak kawl i a thlen. Cyrus siangpahrang zong kha Pathian nih Pathian kha amah nih a kawl lo nain amah nih a thlen. A miphun hna ca le a mi hna caah hin Pathian nih rian a ṭuan ṭhan lengmang ti kha a kan hmuhsakmi tuanbia a si. Constantine siangpahrang hnulei ah a rami a tam deuh cu Khrihfa siangpahrang an si cang. Le cucu kan tuanbia el awk a ṭha lomi kan dirhmun a si. Le Constantine siangpahrang nih a hmuhmi cu Khrihfa si hi ral doh zong a si ko hi teh timi kha a kan cawnpiak. Ral doh zong a si ko hi teh, ral zong a herh ahcun a kan dohpi i a kan teipi ko hi teh ti kha a rak kan cawnpiak. Le Baibal ca kan zoh ṭhan tikah Baibal cahlun ahcun Khrihfa raldohnak kan timi raldohnak kan timi kha taksa ram kha zakhat ah 80 90 kha focus a si. Israel mi ral an doh ning te hna, Joshua ral an doh ning te hna, David ral doh ning te hna, Gideon te hna si zongah, Samson te hna si zongah ral an doh ning kan zoh tikah an focus mi kha taksa ral mu an pawng an kam mi taksa ral pawl tunai kan rel mi kong zong hi zeidah a si tiah cun chanrelnak pakul chung kan zoh tikah chanrelnak ukhnihnak pakul kan zoh tikah Jehoshaphat siangpahrang Pathian ai tlaih taktak mi pa kha hehchat tiah ral hna nih an van nam i hehchat tiah a thin zong a phang i sihmanhsehlaw khoika dah a kal Bawipa sinah a kun i Bawipa kha a zoh tikah Bawipa nih a profet hmangin bia a van cahmi kha a si. A sullam cu nan ral dohnak hi a ngeitu taktak cu nanmah nan si lo fe. A dotu cu nan si lai, ai telmi cu nan si lai, a cawl a caang ding cu nanmah nan si ko lai nain a ngeitu taktak cu keimah ka si ti. Hallelujah. Ral dohnak paohpaoh hi a ngeitu taktak cu Bawipa a si, a min thangṭhat si ko seh. Cu Jehoshaphat siangpahrang Baibal cahlun an ral dohnak kha Baibal cathar kan hong phanh tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hmangin ral dohnak kha nganpi ah a scope kan ti lai cu a hmuh ning kha a ngan tuk cang. Zeitiang dah a ngan ti ahcun zungzal he ai pehmi ral dohnak si. Zungzal he ai pehmi raldohnak a si. Zeidah an focus ti cun thlarau lei raldohnak kha si cang. Taksa ram raldohnak kha cu a hnuzul a si. Bible cahlun nih an focus mi ahcun taksa ram raldohnak kha a hmai a si, thlarau raldohnak kha a hnulei a si nawn nain Bible thar chung kan zoh tikah Bawipa Jesuh nih a kan chimhmi ahcun thlarau lei raldohnak kha a zultu taksa raldohnak si. Sihmanhsehlaw cucu an i ṭhen kho maw? An i ṭhen kho lo. Nihin tiang zong hi cucu ai peh pengmi raldohnak kha si. Kan Kawlram raldohnak hi kan Kawlram buainak hi tuanbia ṭha deuh te kan zoh tikah Independent kan ngah thongkhat zakua 49 le kum kua hrawng in khan ai thok. A phunphun in raldohnak kha um. Uktu hna an duh lo ruangah uknak a ṭhat lo ruangah kha bantuk khan si 62 tu in cun ralkap nih an van lak i ralkap uknak ah Hika i nan nu le nan pa pawl vialte hi ralkap uknak a ṭhangmi lawngte kan si le kan khuatuak ning zong khi anmah bantuk phun dengmang khi kan si lengmang. Cun cun vei ah kan hmuhmi zong khi khi pin lei khi kan hmuh khawh lomi a tampi. Le atu tiang zong hi cu raldohnak tang ahcun kannih cu kan ṭhang. Kei hi thong ka zakua 60 kum ah ka chuak le ka chuah kum hnih ah Ne Win nih uknak a lak le Ne Win tang ah ka ṭhang le Tansui tang ah ka van i peh le cun khin a phunphun in atu Min Aung Hlaing chan tiang hi an van ka dawi le American kan phan nain an kan dawi cu nan nu le nan pa cu kan ṭhu kho lo cu zeicahtiah cun an kan dawi cu hika a ṭhangmi kan fale pawl tu hi cu Kawlram kong kan chim ahhin nan zei zei a poi lo hua mi khi nan tampi le nan mawh ve lo mawh tu cu asinain kan in fialmi hna cu nan ṭuan ve hau zeicahtiah cun nan nu le nan pa hi an kan dawi a kan dawi ve cu ramdang kan chuak kan tin ah philh awk a ṭha lo khi ka kan khua kan ram an khangh i hechat tiah kan biakinn hna an khangh i hremnak tang i kan tuar lio ahcun ai hngilh kho lo lawng tein si ko lai. Le cucu kan dirhmun a si. Le cu dirhmun ah kan kal tikah hin zeite dah focus kan tuah peng hau zeiti tein dah cucu kan kalpi lai ti cu a biapi taktak. Khrihfabu hi hawikomhnak Pathian fale cun sual thlarau lei ah he ṭhanchonak i hawikomhnak ti a hmaan. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan chimhmi cu ral a domi zong nan si ti hi kan philh lo ding si. Ral a domi zong kan si. Hi kan zawt kan fah ai thla ai campiakmi le a dirhmun le Bible ca he chatti ai cawnpiak i convenient ngai in serem ngai in a ṭhumi dirhmun. Zeicah Pathian bia nih a kan timi cu nannih hi ral a domi nan si ti. Paul nih Timote sin a ṭialmi cu Khrih ralkap na si kha aw. Khrih ralkap na si kha. Khrih ralkap na si caah khan Khrih nih an hruaimi, an chimhmi, an tuahter duhmi kha fel tein na va tuah hrimhrim a hau ti. Kan ram buai ka tein Bible caang ka thlah le nizan ah khan ka cazin ka zoh le ni thong khat le ni 300 reng lo si. Ni thong khat le ni 300 reng lo. Ti tuah ahcun a tam ngaimi lo nain nikhat pakhat tein va rel lengmang lo. Bible caang 1300 na rel cang tinak khi si cu. Le ani hna a philhmi nan um sual ah 1300 reng lo si. Kan ram a buai i niruk nakin ka thlahmi si caah 1300 si 1300 reng lo. Pathian bia kha zei ruangah dah kan i tlaih, zei ruangah dah a hram ah kan chiah ti ahcun Pathian bia kha kan teinak cu si. Hallelujah. Pathian bia kha kan teinak si le Pathian bia tel loin cun a ngah lo. Kannih Khrihfami cu Pathian bia tel loin cun ral doh khawh a si lo. Taksa thinlung thlarau ram i ral doh nai timh paoh ahcun na hriamnam Pathian bia kha a si zungzal. Ziah kan ram cu ai thlen bal ne lo kan ti hnga. A caan phan rih lo cu te. Bawipa nih a caan phan a ti ahcun ai thleng te ko lai. Hallelujah. Bawipa nih a caan a phan a ti ahcun ai thleng hrimhrim lai. Ai thleng hrimhrim lai. Cucaah cun khi dirhmun in hmai i kan kalnak ah khin Pathian bia he maw a hlat lai ci. Kan chaw kan va phunphun in chaw va tampi nan pek hna. A lamkip in nan pek hna. A khua peng zong nan pek hna. A chungkhar zong nan pek. A Khrihfabu zong kan pek. Ka kip hmun kip a lamkip in kan pek. Kha dirhmun in kan philh lo ding cu Pathian bia ahcun kan hngat peng lai. Kan pek zongah Pathian bia kan i hngat peng lai i kan tuah zongah Pathian bia kan i hngat peng lai i kan cawlcangh zongah Pathian bia kan i hngat peng lai. Hei ka ruahtermi cu nihin ah ral cu kan tei te ko lai le kan ral tei tik i kan i hruai tikah khin Pathian a hlawmi hna kan si sual lai ti hi ka phang ziar. Pathian kha kan hmuh cang ve ah teinak kan hmuh cang Bawipa nih a kan teipiak caah kan ti ko lai nain kan tuahsernak taktak ah khin Bawipa a thawn deuhmi Bawipa khi kan community in maw kan society in maw kan i uknak kan i hruainak in maw Bawipa a thawnmi a kiu i a va su a va su i nang cu rak um rih ko nang cu dai tein rak ṭhu rih tiah timi khi kan si sual lai ti zong hi ka phang ziar. Zeicah Pathian hi kan i bochan taktak maw ti hi keimah le keimah zong question kai raise. Ai si pengmi hi Khrihfami hna kan si. Ziar ngeihnak he ṭhatlonak he a tuaktan pengmi Khrihfa hna kan rak si ve. He chattiah porhlaw ngai i a cawlcangmi hna Khrihfa ai timi kan rak si ve. Kha tikah khan ha nih khan teinak vung lau si law zeiti tein thla celebrate kan va tuah hnga? Bawipa khi kan kiu in kan hei chinpa in ai nang cu teinak na kan pek cang lai, rak i din ko kan hei ti hnga maw? Asilo nangmah bak hi a kan teipiaktu na si le nangmah nih hin kan hruai te dah kan ti hnga ti hi nihin tein kei cu ka ruat. Cucaah cun u le nau hna, ral a domi kan si. Taksa ral kan doh cuahmah mi zong hi a hnuzul a si ti hi kan theih i cu dirhmun in cun hmai kan nawr cuahmah ding a biapi tuk. Pathian bia nih a kan chimhmi cu kan ral hi phun thum in a kan ṭhenpiak. Kan ral hi phun thum in a kan ṭhenpiak. Pakhatnak cu worldliness, vulei nun. Pahnihnak cu tisa, pathumnak cu Satan. Vulei cung i buaibainak vialte khi hi pathum nih hin a chuahter bakmi a si. Hi pathum hi a hrampi hi pathum hi kan zeizong a kan tlaitu. Cucaah cun hi pathum hi kan doh peng hna hi kan rian a si. Khrihfa kan si hnu hnu cu hi pathum he hin ai do peng ding kan si. Vulei nun kan timi khi zoh hmanh u. Hi sermi vawlei hi a ti duhnak si lo. A ti duhnak cu vawlei nun kan timi cu minung philosophy nih a chuahpimi vawlei um hmang hmannak a ṭhawng deuh paoh nih a der deuh va teinak mu a ṭhawng deuh na si poah ah a rum deuh na si poah ah nangmah nak a sifak deuhmi maw nangmah nak a der deuhmi maw nangmah nak i san a tlai lo deuhmi maw va nek duhnak te hna kha a chuahpi hakkauhnak te hna mah zawn lawng ruahnak te hna duhfahnak te hna nuamhnak te hna a chuahpi ti mit a hlang ngai aa dawh ngai duh a nung ngaimi a lo sihmanhsehlaw thihnak a si ti kha Pathian bia nih a kan chimh. Pahnihnak kan ral hi mihlun old man kan timi kha nifate i na biakṭheng i na ṭhut lo ahcun na old man na, na milung na, na minung hlun hi a thih har tuk lai. A thih har tuk lai. Biakṭheng nun tiah kan chim lengmang. Hihi kan thih tiang kan tuah dingmi khi si. Voikhat cawnpiaknak lawng khi si lo. Kan nun hlun a kuainak ding, a thihnak ding cu Calvary tlang ah Bawipa nih a lim cangmi kha na nun le ka nun ah hehchat tiah ai ronh ve kha a hau. Cawnpiaktu Thiang Thlarau hruainak in kan ralbawi ngan Jesuh Khrih hruainak in kan nun pumpak cio kan nun ah kan nun hlun hi kan thihter i kan khuai chin lengmang kha a herhmi si. Pathumnak kan ral cu kan ral ngan bik Satan. Satan nih hin tisaram siseh, vawlei nun siseh a hman tuk. Instrument thil thilri ah a rianṭuannak ṭha bik ah a hman. A workshop an si olnak cun kan tisaram kan minung hlun le kan vawlei nun khi Satan nih hin a hman. Cu lawng si lo vawlei cung i harsatnak, awlokchonnak, vansannak timi vialte hi a phunphun in a chuahpi. Tak worldliness vawlei sining kha tuak hmanh u law zeicah hi minung sining vawlei sining nih hin tuak hmanh u. Nikhat ah research an tuahmi cu hei tuak u law vawlei cungah hin sualnak vawlei vawlei sualnak timi dirhmun ah hin phaisa a zin an saihmi cu billion 52 le point 8 a si ti si cu. Billion, million hmanh si lo, billion. Million thong khat ah billion pakhat si. Cucaah cun billion 54 le point 8 khi bantuk hor duh cuainak minung kan i nuamhnak ding i an tuahmi vialte khi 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 si ti si. Cu bantukin cun a tam tuk materialism ti bantuk i uahnak ti bantuk pawl hi vialte hi Satan nih a phunphun in a hman i kan theih lo kar tein in ngaihthlem in a kan Samson a sunghnak kha Palestine pawl Philistine pawl nih an thah khawh ruangah a si lo cu. A zumh ngaimi nu Delilah nih a hlen caah khan si. Delilah nih khan ai duhter i a duh taktak zong cu a va si men ko lai nain Philistine pawl nih pressure an pek tikah khan ai thleng, ai let. Cucaah cun Samson kha a hlen. Satan tactic hi cu bak cu si. Nihin ni na nunnak ka nunnak ah hin Satan nih a kan hlenmi tete hi tam tuk um le va ṭhu law ṭha tein va ruat hmanh na theih bu tein aan hlenmi tete khi tampi ko lai. Theih bu tein khin dawh a kan hlen lengmang cu si lo mei? Theih bu tein a kan hlen lengmang le cucaah cun hi Kolos chung te hna, Mathai chung te hna, Rom 12 te hna Pathian bia nih a kan chimhmi te khi kan i tharchuahnak vulei kan teinak si. Vulei nun kan teinak pawl mu. Pawngkam ṭhalo hrial ti bantuk hna hi tukforhnak kan teinak, kan ral kan teinak hriam pakhat si cu. Mi pakhat na ṭhut lai, mi pakhat bia na ruah lai i negative sa i bia a chim peng ahcun va hrial a ṭha. Mi kong ceih i aan thokpi ahcun e hihi cu vei ah a ṭha deuh lai lo tiin khin va ruat thiam la ṭha. Cu si lo i ai ka thaw ngai na vai ceih ve si ahcun khakha cu kan lo cang tinak si. Cah cun khi pawngkam ṭhalo hrial te hna khi bantuk worldliness kan teinak dingah ralkap Khrih ralkap nih cun kan i ralrin ngaingai a hau. Tawinak tein ka chim lai. Mihlun teinak Rom ngan pasarih khi zoh hmanh u law Paul hrimhrim hi a rak tonmi si. Ka chunglei mi mithar cu Pathian phung ah khan ai lawm. Sihmanhsehlaw ka chung i phung dang mihlun phung a rak um ve kha ka hngalh. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dohtu kha a si. A van pe rihmi cu milung rethei ka va si dah a ti. Paul hrimhrim nih a tonmi kha nangmah le keimah zong nih kan tonmi kan ral a si kha kan hngalh hau. Kan chungah hin thil ṭha duhmi le thil ṭhalo a duhmi ai pai peng, ai do peng timi te kha fiang tukin a kan chimh caah hin cucu pahnihnak nunhlun kan teinak, nunhlun kan, kan dum khawhnak Cu mithar mihlun kan dum khawhnak ding ahcun mithar kan i hruk i sual ah kan thi cang ti kha kan i theih i thlarau hruaimi kan si ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi tete kha fiang tein kan zulh peng kha a rak biapi tuk. Galati ngan panga 16 na khi zoh hmanh law thlarau nih nan nunning mithar zia cu lamhruai sehlaw nan minung sining minung Khrih ta a simi mithar nih cun minung a sinak mihlun kha a thah a ti. Cahcun Pathian nih mihlun kan nun hlun teinak ding caah hriamnam tling tein a kan pekmi kha a bia ṭha tein kan zoh i cu a bia ning tein thazaang kan lak ṭhan kha a rak biapi tuk ti kha pahnihnak kan ral kan teinak a si. Pathumnak kan ral kan teinak ding Satan teinak ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawng ṭhiamṭhiam in a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih le Satan hi a fiang ngaimi cu Eden dum in atu tiang han a tactic thleng lo. Le cucu a tactic cu zeidah si tiah cun fir le thah le hrawh hi a si. Bawipa nih Johan a ngan pahra hme pahra enak ah a kan chim i mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng a ra a timi khi Satan nan van theih fiang deuh dingah nan puṭhing kha kan puṭhing i a tactic cu zeitik hmanh ai thleng lo. Fir duh le thah duh le hrawh duh lawng ah a si. Kawlram ralhrang pawl khi zoh hmanh u law fir duh le thah duh le hrawh duh lawng bak ah an kal cu. Thantlang te hna an i an i an i an i dup biknak hi kan biakinn kha dawh si cu. Kan biakinn tlakrawh i kan sakmi hna kha an i dupnak hmun ah a cang ve. Biakinn hrawh khi kannih Khrihfami caah cun ṭih tuk a sum ngai nain annih caah cun a zeihmanh poi lo. Zeidah si? Fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra timi khi a mikip cungah nangmah le keimah zong a kan hman khawh. A bupi in kan Kawlram dirhmun in a hman cuahmah hna. Khi vialte a hmanmi khi zei a ti? Bawipa nih a timi cu Satan cu doh lo ahcun a kan thah lai. Cucaah doh a herh. Satan hi va zamtak u tiah zeitik hmanh a kan chim bal lo. Bawipa min thangṭhat siseh. Zeicah tiah cun Bawipa nih keimah nih kan dohpi hna lai ti. Satan hi va zamtak law an dawi peng lai khoika hmanh a zam khawh a si lo. Sihmanhsehlaw na doh ahcun a zam ve lai ee ti Pathian bia nih. Cucaah cun Pathian amah bochan bu tein hi Satan hi kan doh ding ah hin a biapi tuk. Dr. Hre Kio nih voikhat a Kanmah online thlacamnak ah Kawlram buainak hi thlarau lei raltuknak a si ti. Cucu ka lungtling tuk ve. Thlarau lei raldohnak bak a si ti khi a ka fiantermi tampi um ve. Sihmanhsehlaw khi lawng ah khin maw kan focus lai a si lo. Kannih Khrihfa mi cu tuan ka chim chan a kau tukmi raldohnak chungah ai telmi kan si ti kha kan philh lai lo. Khi raldohnak khi pakhat a si ti tu khi kannih kan fian ve ding hi ka duhmi si. Tuak hmanh law David te hna Jehoshaphat te hna ral an doh tikah Bawipa an sawm zungzal. Kan tuanbia hin zoh hmanh law David tluk in Pathian lungtong ahohmanh an um lo. Amah Pathian hrimhrim nih David cu Jesse fapa David cu keimah lung a tongtu pa a si tiah a ti. Keimah lung a tongtu pa a si tiah a ti. Cu keimah lung a tongtu pa David minung mit ahcun a tlamtlin lonak um a um rilmal. Sihmanhsehlaw a tlamtlin lonak kha mi tlamtling lo ka si tiah a ṭhu sawh lo a tho ṭhan i Bawipa hong ka ngaithiam. Bawipa hong ka kaltak hlah. Bawipa hong ka dirkamh. Bawipa mi tlamtling lo ka si hi, mi sual ka si hi, mi pal ka si hi. Cucaah cun hong ka dirkamh tiah a ti pengmi tu kha Bawipa ai lawmhmi a si. Nangmah le keimah zong hi cucu kan si. Nangmah le keimah zong zing fate in Bawipa kei misual mi palpa hi hong ka dirkamh. Nihin i ral ka dohnak ah hin nihin i ral dohnak ka hmai i a ummi ah hin nangmah nih ka dohpi tiah kan ti hrimhrim ding hi kan rian a si. Voi kua bak David nih hin voi kua bak a hal. Bawipa, ka va doh lai, ka do lai maw, do lo maw? Zeitindah na ruah? Bawipa ruahnak tawh hal peng cu. A sualnak ai ngaithiam i, ai ngaichih i, Bawipa nih a ngaihthiam i, cu Bawipa nih a ngaihthiamnak dirhmun in Bawipa sin a timi cu hi ral dohnak ah hin ka kal lai maw? Hi ral dohnak ah kai tel lai maw? Hi hna hi va do ning law zeitindah a si lai? Saul nih a ka dum lengmang i hehchet tiah thah a ka timh lengmang i zeitindah a si lai? Bawipa kha cat lo tein ruahnak a hal peng. David uar umnak cu khakha si. Ni na hin a dang ka chimmi hi na philh zong le poi lo. Ral domi ka si ti hi Bawipa kha ruahnak hal peng. Amen. Bawipa kha ruahnak hal peng. Bawipa hi ral dohnak han zeitindah kei ka um lai? Hi ral dohnak ah hin zeitindah ka dirhmun si lai tiah kan hal peng tu kha nan i cinken ding ah ka duh. Cu pahnih te nai lawipi ahcun a za diam ula nau hna. Zeidang zeidang ka chimmi hi na philh lai kei zong hi ka philh pah ve. Sihmanhsehlaw kan ni cinken ding cu ral a domi kan si le David bantukin Bawipa bawmhnak kan hal peng lai. Keimah lungtongmi Jesse fapa David a ti. Nihin ah hin Bawipa nih a kawlmi cu keimah lungtongmi anih nu anih pa ti hi dawh kan kawl cu. Keimah lungtongmi anih nu anih pa. Aw ECBC pawl hika biakinn i a ra lengmangmi hna keimah lungtongmi anih nu anih pa ti hi dawh kan kawl peng cu. Kan Chin miphun lak zong ah hin keimah lungtongmi anih nu anih pa ti dawh kawl cu. American ram zong ah hin anih nu anih pa ti hi dawh kawl cu. Zeidah si keimah lungtongmi keimah lungput a kengmi keimah lungput a kengmi ti kha Bawipa nih a kawl. Zeicah? Cu bantuk mi cu ral an tei zungzal. Hallelujah. Cu bantuk minung hna cu ral an tei zungzal. Bawipa a halmi, Bawipa hong ka bawm, Bawipa ruahnak ka pe, Bawipa nangmah nawl siseh tiah a ti pengmi cu Bawipa nih a bawmh hna le ei ka lungtongmi nu, ka lungtongmi pa a si tiah a ti hna le zeidah laksawng a pek hna? Ral teinak kha a pek hna cu. Ral teinak a pek hna. David nunnak zoh tikah Solomon nih Saul nih hehchat tiah a dawimi khi